Kolonizacja była jednym z kluczowych instrumentów utrwalania panowania Rzymu nad zajętymi terytoriami. Kolonie zakładano w strategicznych punktach Italii, przede wszystkim jako trwałe instalacje militarne, wysunięte elementy kontroli logistycznej i projekcji siły. Ich mieszkańcami byli głównie pełnoprawni obywatele rzymscy, przesiedleni w ramach polityki państwowej. Kolonie otrzymywały ustrój wzorowany na modelu rzymskim i pełnię praw obywatelskich właściwych populacji Rzymu. Nie były więc tylko garnizonami, były republikami ustrojowego centrum, jego praw, praktyk i form życia politycznego. W ten sposób Rzym nie tylko zabezpieczał swoje granice, ale także rozszerzał własny system i kulturę na nowe obszary.